Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Zedi le 4 Me. Parey labitid, nou war bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Minister Lasante pe demann avek tou paran pour gard bon lizyenn, sirtou anver zot zanfan, sa apre ki zot pe rikord en logmantasyon dan lakantite zanfan ki pe admit avek ladyare e vomisman. State House in eksprim son dezapwentman avek Reporters Sans Frontières, swivan piblikasyon son lendeks pour 2022, kot Sesel in perdi 21 pwen. Zournalis sorti kot plizyer medya in zwenn dan en latelye pour koz lo zot travay e defi ki zot fer fas avek, sa alokazyon Lazournen Mondyal Laliberte Lapres e Laliberte Lekspresyon, le 3 Me. Konsey Minis in aprouv en nouvo tarif maksimonm pour bann operater taksi sarz pasaze. In osi aprouv en nouvo taks lanvironnman pour touris pour sak lannwit ki zot reste dan en letablisman touristik. Touzour dan bilten tanto, ozordi le 4 Me i lazournen bann zofisye servis tenny dife e pour sa lokazyon, nouvo stasyon servis tenny dife Anse Royale in ouver. Nou war bilten an detay aprezan. En dizenn zanfan in admit lopital Sesel avek ladyare e vomisman e Minister Lasante pe tret sa konman alarman. Sa minister pankor konnen kwa egzakteman ki pe okazyonn sa parmi bann zanfan. Bann sentonm ki bann zanfan pe gannyen i ladyare, vomisman, latou, lerim ek lafyev. Zot pa'n rikord okenn ka kritik e tou pasyan i stab. Minister Lasante pe ankouraz paran pour gard bon lizyenn. Depi yer nou'n ganny nou 10 admisyon avek ladyare, vomisman. E bann laz i varye ant 1 an, zanfan pli vye nou'n ganny 9 an. E menm, petet nou pou get landrwa kot zot sorti, me i varye. Akoz nou annan diferan distrik, diferan laz. I annan bokou admisyon ki pe vini from parey casualty dan bann klinik, me zot pa pe ganny admit, zot bezwen parey en pe IV fluid dan klinik oubyen from casualty. Apre zot refer, zot al dan lakour. Me par kont bann ki en pe pli sever, ki zot pa pe toler oralman, ki zot pe pas en kantite ladyare, alor nou bezwen admit zot pour nou donn swa fluid dan lavenn, oubyen pour nou monitor zot si zot annan lafyev and so on. So, i pa zis selman 10 pasyan li. I annan bokou pasyan from klinik ki nou pe war, i annan bann dokter ki pe call nou, i annan pasyan nou diskit ansanm pour gete ki mannyer nou kapab manage zot, si nou pa bezwen admisyon. Me i annan sa 10 depi yer, e nou war still i annan pasyan ki pe vini kontinyelman. Dokter Juliette Rioux i dir ki ward zanfan i plen e ki zot pe rod lot landrwa pour met bann pasyan. I osi dir ki zot pe sirvey sitiasyon pour konnen egzakteman kwa ki pe okazyonn sa dan bann zanfan. Bann sentonm ki bann zanfan pe gannyen i ladyare, vomisman, latou, lerim ek lafyev. Pediatric ward, nou kapab pran en total apepre 26, 29 pasyan admit lo ward. Pour lemoman la, nou annan nou 37 zanfan ki'n admit. Alor, ou kapab mazinen, tou nou bann lili in plen dan bann lasanm. Alor, nou ti'n bezwen menm aliny en pe lili dan koridor. Me la, nou pe fer en pe demars pour nou kapab shift en pe sa bann pasyan. Nou sey gete, i annan bann ward ki petet i pa pe ganny servi to the fullest, ki nou kapab petet anvoy en pe pasyan ki en pe pli stab lo sa bann lezot ward. Bann steps ki nou pe pran, nou annan nou rotavirus monitoring ki nou kontinyelman fer. Alors, from sa bann samples, nou kapab, nou anmas lasel, nou teste si ki organizm ki pe koz sa bann ladyare. E from sa, petet nou kapab sey isolate lekel sa nouvo viris ki pe kapab fer sa increase dan kantite ka. Dokter Rioux i azoute ki zot abitye vwar en logmantasyon dan admisyon avek sa kalite lenfeksyon, me sa kantite ki pe arive la dan sa pti lespas letan i alarman. E zot pe edik paran pour pratik bon lizyenn. I osi dir ki paran i kapab ganny sa viris avek son zanfan. Bann manze ki nou donn nou bann zanfan, fer sir lave byen. Si nou pe atann zot, zot in pas ladyare, zot in vomi, nou bezwen lav lanmen apre sa. Mon krwar nou tou nou konn servi sanitizer, tousala nou kapab servi dan lakour. E ankouraz nou bann zanfan pour repran whatever ki zot pe perdi, si zot pe pas ladyare, si zot pe vomi, i enportan ki nou bezwen ranplase. Savedir ankouraz zanfan pour zot bwar fluid. Bann fluid ki nou ankouraze pour bwar, nou annan juice, petet bann parey juice ponm, delo koko i very good, i parey ORS menm. Nou annan bann disel bwar konmela ki menm i annan bann ki flavored, ki bann paran i kapab gannyen dan bann farmasi. En zanfan si i pe kapab pran petet en 20 ml, en 10 ml, detanzantan i vin en gran diferans si dan plas ou pa donn li nanryen e ou pe esper li pour demann ou. So nou ankouraz paran pour kontinyen feed zot zanfan tigit tigit souvan e ankouraz zot pour zot pran pour ranplas sa perd ki zot pe fer, either by vomi ou ladyare. Si zanfan i vomi, nou dir zot esper apepre 1 erdtan edmi apre, la ou konmans redonn li tigit tigit. Alor si nou kapab follow sa bann steps, hopefully nou bann zanfan i kapab refer menm dan lakour, nou pa bezwen al kot klinik. En zonm in ganny trouve mor ater obor semen Curio Road ozordi tar bomaten. Dapre lapolis, sa ti Marcus Zelia, aze 37 an, e sorti La Retraite. Dapre soupson, in tonbe sorti dan en pye dibwa. Lapolis pe fer lanket dan sa ka, an atandan rezilta letopsi pour determin lakoz egzakt son lanmor. State House in eksprim son dezapwentman avek Reporters Sans Frontières swivan piblikasyon son lendeks pour 2022, kot Sesel in perdi 21 pwen. State House in dir ki gouvernman i pare pour zwenn bann responsab Reporters Sans Frontières pour en dyalog fran kot zot a diskit sa size an antye. En deklarasyon State House i dir ki Sesel i en nasyon kot laliberte lekspresyon, rasanbleman e an partikilye laliberte medya i ganny respekte totalman, rekonnet e menm ganny ankouraze. Sa lanons i kontinyen an dizan ki gouvernman i partikilyerman soke akoz depi ki'n vin o pouvwar, in fer sa ki i kapab pour protez medya. E sa i enkli aboli lalwa difamasyon kriminel. Lentansyon sete pour protez zournalis, donn medya Leta SBC kontrol editoryal lo sa ki i prodwi, permet medya prive fonksyonnen san okenn lobstak. E lapolis in menm korpere avek lasosyasyon medya AMS pour organiz en protestasyon dan lavil kont litilizasyon medya sosyal pour atak zournalis. Kominike State House i kontinyen an dizan ki pandan ki gouvernman i sey promouvwar e sey ankouraz en stil zournalizm responsab, Reporters Sans Frontières pa'n arive konpran ki pe pase Sesel. In senpleman depann lo lopinyon detrwa endividi ki pa pe aspire pour ariv lo sa standar. Lo kote medya Leta, State House i dir ki radyo ek televizyon i annan lendepandans total pour planifye zot progranm san ki gouvernman i dir zot ki pou dir e ki pou fer. I note ki medya finanse par Leta in menm ofer pour les bann parti politik pas zot progranm lo radyo ek televizyon ki zot prepare zot menm enn fwa par mwan. An plis ki sa, deliberasyon dan Lasanble Nasyonal i pas an direk lo televizyon ek radyo e bann aktivite politik i ganny raporte dan nouvel. An menm tan, bann medya prive i zwir menm laliberte. State House i azoute ki depi nouvo ladministrasyon in vin o pouvwar, napa okenn zournalis ki'n ganny persekite par gouvernman. E okenn pa'n ganny sarze, detenir ouswa ki dan prizon. Medya prive i fer zot rapor dan laliberte total. Pour permet plis dyalog e promouvwar pli bon kominikasyon, Prezidan in osi zwenn avek lasosyasyon medya AMS pour diskit bann size ki zot konsernen avek e an menm tan in ofer zot sipor gouvernman. Sa kominike State House i dir ki sa desizyon Reporters Sans Frontières pa pou anpes gouvernman kontinyen fer fason pour ranforsi laliberte medya dan pei e respekte drwa sitwayen. I kontinyen an dizan ki zot reste konvenki ki zot dan bon direksyon anmezir ki zot promouvwar lademokrasi. Pour fini, gouvernman i dir i ti a voudre ki Reporters Sans Frontières i zwenn avek li pour en dyalog fran, pour koz lo tou sa bann size, etandonnen ki RSF in fer son rapor baze senpleman lo lopinyon enn de endividi ki in kontakte. I dir ki gouvernman i gard son laport ouver a tou moman. Zournalis sorti dan diferan lorganizasyon medya in zwenn ansanm pour diskit zot travay e partaz zot leksperyans. Lasosyasyon Medya isi Sesel, AMS, ti organiz sa deba ansanm avek Lanbasad Franse alokazyon Lazournen Mondyal Laliberte Lapres e Laliberte Lekspresyon. Tenm sa lazournen, ki ti yer le 3 Me, i laliberte lekspresyon konman en moter pour tou lezot drwa imen. Sa rankont bann zournalis ki ti ale pandan en zournen ti konmans avek prezantasyon lo lalwa e drwa imen, e bann sapit Konstitisyon lo laliberte lekspresyon. Se Ombudsman Nicole Tirant Gerardy e Georges Robert e reprezantan Komisyon Drwa Imen ki ti pe fer sa bann prezantasyon. Tyermenn Lasosyasyon Medya Sesel, AMS, Racin Vanier, in dir ki i enportan pour zournalis konpran ki drwa zot annan konsernan laliberte lekspresyon pour zot kapab fer zot travay pour donn lenformasyon piblik san lafreyer e lenterferans. Nou'n deside fer an sort ki abord sa tenm ki'n ganny donnen konsernan laliberte lapres avek human right, kot nou esanze ansanm avek human right e osi biro Ombudsman konsernan ki mannyer nou kapab travay pli byen avek zot, akoz souvandfwa sa bann biro, nou bann zournalis, nou war zot konman bann biro ki en pti pe apar lo kote. E la ozordi nou pe esey dyalog avek zot pour war ki mannyer nou kapab travay ansanm. Akoz zot fer bann travay ki ekstrememan enteresan, me travay ki enteresan si i reste dan en tirwar lo kote, piblik pa kapab konnen. E donk ozordi nou pe esey adres zisteman sa mankman. E i enportan sa akoz en sosyete ki zisteman dimoun i konn son drwa, i en sosyete ki pli aktif. Ou war, ler dimoun i konn son drwa, i kapab konmsi fer fas ek bann diferan keksoz, i konnen kote i kapab ale, kote i kapab annan rekour. Vice Chairman AMS, Joanna Nicette, in dir ki tenm sa lazournen, laliberte lekspresyon konman en moter pour tou lezot drwa imen, i tre relevan. Kanmenm, kantite fwa nou dir Sesel ou lib pour eksprime ou. Tou keksoz i bezwen ganny vwar dan en konteks. Ler nou dir laliberte lekspresyon, ki kalite lekspresyon? Ki laliberte i vin drwa, i vin devwar. So, letan nou pe eksprim nou, nou bezwen toultan pe konsyan e kote ki nou drwa pour nou eksprim nou, son limit i ete. Kote nou pe enterfer lo drwa lezot dimoun. E alor, konmsi pour mwan, mon war pour dir seleksyon sa tenm avek bann prezantasyon par Komisyon Drwa Imen, par Madanm Ombudsman, i enportan pour nou. Akoz i ed nou kadre nou plis dan laspe legal ki konsern nou travay. Pandan sa rankont, Lasosyasyon Medya ti rekonnet travay ki en zournalis lapres ekri, Marianne Lepaty, ki'n dan sa profesyon pour 35 an, in fer. Se son fiy ki ti kolekte sa tokenn rekonesans, vi ki Madanm Lepaty pa ti kapab asiste. Sa rankont ti osi loportinite pour sa bann zournalis koz lo zot travay e konsern e osi bann difikilte ki zot fer fas avek. Lasosyasyon Medya in donn son langazman ki i pou kontinyen travay pour siport zournalis dan pei. En nouvo tarif maksimonm in ganny aprouve pour bann operater taksi sarz pasaze. Se Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif, ki'n donn detay lo sa nouvo tarif pandan en rankont avek medya pour koz lo bann desizyon ki Konsey Minis ti pran yer pandan zot rankont tou le semenn. Sa i enn parmi trwa propozisyon konsernan taksi ki Konsey Minis in aprouve. Lot propozisyon i konsern sa moratwar lo nouvo license pour taksi. Nou'n kontakte lotorite konsernen pour konnen konbyen taksi i annan dan pei an se moman, me nou pa'n ganny sa lenformasyon. E en trwazyenm propozisyon i pour legaliz bann taxi bay, sa i landrwa kot taksi kapab park, ki an se moman pa form parti okenn regilasyon. Vis Prezidan Afif i dir ki lo Mahé, pour premye kilomet, en drayver taksi i sipoze sarz en pasaze 50 roupi e lezot kilomet ki swiv 40 roupi. Me sa pou diferan pour Praslin ek La Digue. Praslin en pti pe pli o, 55 roupi premye kilomet, e bann an plis kilomet 45 roupi. La Digue, premye kilomet 60 roupi, okenn kilomet an plis 60 roupi. Si prezan, par egzanp, ou annan Link Up, ou annan lezot servis ki vini, zot anvi, zot annan zot tarif ki en pe pli ba, i oke. Prezan, ki lentansyon se tou sa bann operater, zot met zot en meter ki ganny progranmen dapre sa bann tarif. E dan sa transpor osi, nou ekspekte zot met en lansenny ki dir avek sa kliyan, e sirtou pour bann touris, klerman, ki bann tarif ki zot ekspekte peye. E si zot annan okenn problenm osi, ki nimero telefonn zot kontakte avek en email, si annan zot santi pour dir sa dimoun swa pa pe met son meter oubyen i pa pe sarz zot korekteman. En lot desizyon ki ti ganny pran, sete ki vi ki bann operater zot menm, zot in eksprimen ki zot sekter i en sekter ki difisil, i annan bokou operater, e si i annan tro bokou, i pou fer ki lafason zot fer biznes i ganny afekte. E ti annan en moratwar ki'n ganny mete lo kantite taksi ki annan, e gouvernman ti'n deside kit li fermen. Savedir napa nouvo license ki ganny donnen. So zot in deside donn en dele ziska lafen sa lannen. Gouvernman in dakor ziska lafen sa lannen pour gard sa moratwar, me selman apre sa, nou a fer en revi pour gete si i devret kontinyen oubyen si nou devret ouver li. E Chairman Lasosyasyon Taksi, Ron Marie, in dir ki zot satisfe avek sa bann lamannman konsernan taksi ki Konsey Minis in aprouve. I dir ki lasosyasyon ti ganny enkli dan bann konsiltasyon avan ki sa bann desizyon ti ganny pran. Lekip SBC ti rod reaksyon Msye Marie e lezot drayver taksi lo sa bann lamannman. Lasosyasyon taksi ti asize, ti diskite ansanm avek Departman Land Transport, ki zot ti'n demann nou, nou input ladan, pour kapab zot desid sa tarif. E vwala, nou ti baz nou lo nou daily operation. Anmenmtan, an long term osi, nou lasirans, cost nou loto, nou loan, anmenmtan nou menm nou, konman en taxi driver, bann depans ki nou fer, nou ti met nou bann input, ti annan en breakdown ki zot ti demann nou, nou ti donn zot. Nou byen kontan ki gouvernman in donn nou ozordi sa tarif pour travay avek, e pour nou kapab ganny nou meter, akoz se sa ki fer nou vin en taksi. I annan sa pri, e zot pa pou kapab konplent ki taxi driver pe vol zot, e osi taxi driver napa sa loportinite pour li sarz kliyan an plis. E nou swazir sa loportinite pour nou demann tou bann drayver taksi pour reste ek sa tarif, pa overcharge kliyan, akoz i pou mal. Bon, tann ou taler pe kalkil en pe ki mannyer pou arive, eski ou krwar konm pou annan en gran diferans dan sa ki zot ti pe sarze avek sa enn ki la? Bon, sa ki nou ti pe sarze, serten landrwa i pe sarz tro bokou. Me selman avek sa nouvo ki la zot sipoze mete, fodre nou travay ki nou pa perdi. Avan, ti annan bann dimoun ki ti pe pran plis, e bann dimoun ti pe pran pli mwens. Vedir la, si meter vin an fors, tou dimoun pou pran parey, pou napa mwan 50, lot 30, lot sa. Tou dimoun bezwen pran menm pri isi pour airport. Sa en keksoz ki lontan mon pe demande mwan. Meter vin an fors, mwan, mon annan mon pti loto, mon pran mon pri parey meter i dir mwan. Si i annan dimoun ki rod bann loto ki pli gro, sa pa mon problenm. Si mon tourn en pti gin par deryer, 2011, depi ler mon ti taksi, i ti dan 45, mon krwar. Me selman ler mon asize mon ekoute, i dir Praslin, non, La Digue i 60, e la Praslin i 55, be nou marye konmsi ki pe arive avek nou, nou konmsi nou pe tourn deryer, swa nou pe al en pti gin devan, akoz pe ale, pri transpor in vin pli ser. So, konmela, transpor, si ou napa lion, pa pe ganny transpor. So, be touris, tou lazournen i vin nouvo kalite, prezan nou bezwen kontinyelman upgrade nou. E plis mon tande la, zot dir zot pe al met meter dan taksi, be meter dan taksi pour mete la, fodre at least ou annan en sibvansyon ki gouvernman pe donn drayver taksi pour ou kapab met meter. Be nou pa pe ganny nanryen, nou loto nou aste nou, larou nou aste nou, benzin nou aste nou. Prezan pa plis, zour ou tonm devan kliyan, i annan pti bout negosyater pour li vin negosye kwa avek ou ankor. Si zot anvi met meter, se met en kou dan bann transpor ki pe fer transfer ilegal, zot kontinyen vin anmas kliyan anba airport, dan transpor plak nwanr. En lot desizyon ki Konsey Minis in pran, se en nouvo taks lanvironnman pour bann touris. Sa tarif pou kout 75 roupi pour sak lannwit ki en touris i fer dan en lasanm e i ekspekte pran lefe dan dezyenm lanmwatye sa lannen. Sa pa pou aplik pour bann zanfan anba 12 an ek bann manm lekipaz bato ouswa avyon e osi sitwayen e rezidan Seselwa. Lanons pour sa levy ti ganny fer dan Bidze 2023, ki ti ganny li le 4 Novanm 2022 par Minis Finans. E ladan, i ti anonse ki zot pou introduce sa ki en pe parey en bed tax. E zot ti'n defini li sa letan pour trwa kategori. Bann lotel ziska 24 lasanm, bann lotel 25 ziska 49 lasanm, e bann lotel ki 50 lasanm an montan. E zot ti'n propoz sa letan 25 roupi pour bann ptipti, 75 roupi pour bann en pe pli gro, avek 100 roupi pour sak nwit ki en viziter i pase dan ou lotel, dan ou letablisman. Ti'n donn notis depi Novanm, lenplimantasyon pour le 1er Avril 2023, ki'n fini pase, i pa'n ganny fer li. Rezon pa'n ganny fer, se parske ti annan konsiltasyon swivan sa lanons Bidze lentansyon. Gouvernman in zwenn avek tou bann lotel, STB in zwenn avek bann lotel, avek zot bann lasosyasyon pour diskit ek zot. E i annan plizyer va-e-vyen, ki mannyer ou pou kolekte sa, eski ou pou met li, si nou ava anmas li atraver Travizory, eski nou pou anmas li atraver billing kot lotel, eski devret 25, eski bann pti pti devret pey plis, eski rezidan Sesel, dimoun sorti Mahé al Praslin peye, tousala. Sa in ganny diskite. E finalman ki zot in tonm dakor lo la, se annou fer li en tarif ki senp. Akoz i devret fix en sel sonm. Akoz ki ou reste dan en pti lotel, ki ou reste dan en gro lotel, lenpak ki ou fer lo lanvironnman i preski parey. Alor sa ki nou'n tonm dakor swivan sa bann negosyasyon, ki nou a fer li fix, 75 roupi par nwit ki ganny fer dan en lasanm, ki ptipti, ki gro, ki mwayen. Nou vwar kontinyasyon bilten. Apartir 6 er diswar ozordi, sa morso semen dan krwaze Anse La Mouche ki al ziska kot Ice Plant ki tonm dan distrik Anse Boileau in fermen pour sirkilasyon trafik. Sa i neseser pour donn plas proze lotel ki pe fer dan sa landrwa, parey ti'n deza anonse avan. E aprezan bann transpor pe bezwen servi sa lot bout semen ki'n fek konstri en pti pe pli anler. Pou annan plis detay lo sa size dan en nouvel demen. E pour Lazournen Enternasyonal pour Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, ti annan en son alarm sorti kot tou bann stasyon servis tenny dife ozordi dan pei. E en son ki petet ou'n kapab tande, depandan kote ou ti ete sa letan. Ti zis midi dan sant kominikasyon Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, lo semen Latanier anvil, en alarm ti deklanse e bann zofisye ti osi met alarm lo bann transpor. Sa son alarm ti napa nanryen pour fer avek okenn dirzans ou evakyasyon, me sa ti en son senbolik pour mark Lazournen Mondyal pour bann zofisye servis tenny dife ki tonm ozordi le 4 Me. En lazournen pour onor bann fanm e zonm dan liniform ki dedye e sakrifye zot lavi letan zot pe sov lavi e propriyete lezot kont dife e lezot dezas. Nou konnen pour dir fireman son main objektif se pour sov lavi. Me i annan defwa letan ou pe sov lavi, nou fireman i perdi lavi. Se sa i en siny respe pour bann ki'n perdi zot lavi dan ka pe ede. I annan osi sa 1 minit silans ki zot garde, akoz vreman zot bezwen gard sa 1 minit silans? Wi, sa minit silans i pour bann ki'n perdi zot lavi menm, nou donn en siny respe pour zot. E pa zis pour fireman isi, nou pe fer sa, konman nou dir, lemonn antye pe komemor sa zour. Plizyer aktivite in organize pour bann zofisye servis tenny dife e sovtaz pandan 3 zour. Sanmdi, 9 er bomaten, pou annan en defile bann diferan transpor ki Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz i servi dan zot travay, en motorcade ki pou fer dan lavil. E pour bann piblik war ki transpor ki nou annan, bann dimoun an deor, zot feel free pour zot kapab ganny bann portre, bann portre souvenir avek nou bann transpor. E nou demann piblik osi pour ed nou, korpere, ler zot war transpor fire brigade pe pase. E letan nou dir bann transpor, nou konnen i annan ki en pe gro, parey sa crane, eski li osi pou parmi? Pou parmi, me nou pou ganny lapolis ki pou la pour clear way pour nou kapab pase. Apre sa defile, selebrasyon Lazournen bann zofisye servis tenny dife e sovtaz pou termin avek aktivite sportif lo mini stad La Promenade. Stasyon servis tenny dife Anse Royale in ofisyelman ouver ozordi bomaten. Sete Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka ek Sef Zofisye Servis Tenny Dife Tally Domingue ki ti koup riban pour ouver sa stasyon. Sa louvertir i koensid avek Lazournen Enternasyonal bann Zofisye Servis Tenny Dife. Bann kominote dan rezyon Sid Mahé aprezan annan en stasyon servis tenny dife modern ki pli pros avek zot. Sa i vin la ki nouvo stasyon servis tenir dife Anse Royale in ofisyelman ouver ozordi. Sa ti dan prezans plizyer envite distenge ki ti enkli Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka, Komisyoner Lapolis Ted Barbe, MNA Anse Royale, Baie Lazare e Anse aux Pins, parmi plizyer lezot. Aktivite pour louvertir sa stasyon servis tenir dife ti konmans avek en seremoni fer monte paviyon. Paviyon. Dan son diskour pour sa lokazyon, Minis Fonseka ti dir ki sa stasyon servis tenir dife Anse Royale i ranpli lobzektif stratezik SFRSA pour anmenn son servis pli pros avek son kominote ki i deservi. Our communities are continuously developing today, and building designs are always changing. With more commercial, industrial buildings, challenges have evolved in respect to fire hazards. In order to continue to keep Seychelles safe, SFRSA must keep up with the trends and continue to upgrade their facilities and capacity. It must have the ability to respond to fire incidents quickly and effectively, which they do. And we've all seen that. We've seen that at the landfill, we've seen at the tyre burning situation. We've seen that in Victoria by Les Chantiers. So we've witnessed all these situations and they've been there and they've done the job. This station has all the facilities it requires for a modern fire station, with two new fire tenders received in December last year. En tel servis dan distrik Anse Royale i vreman enportan. I pa pour deservi zis distrik Anse Royale, i pour deservi larezyon. Mon panse Sidwas, non? Si mon pa tronpe, petet dan les osi, me selman i pour deservi bann distrik ki nou Sidwas ki isi anler. E sa servis li menm, i en byen piblik ki nou'n gannyen dan nou distrik e i merit ganny byen servi. Nou dan distrik Anse Royale, antan ki i baze kot nou, nou valoriz sa e nou vreman kontan. Akoz parey mon'n dir, nou'n pouse pour nou ganny li, in arive e i bezwen ganny byen servi. E mon lans en lapel pour zabitan Anse Royale e tou dimoun dan Sidwas. Annou, parey CFO in dir, dife pa en keksoz pour nou zwe avek. Akoz dan lepase in annan parfwa nou zwe, i annan dife, zis pour nou deploy sa bann dimoun kot en stasyon, me ler i ariv dan sa landrwa, napa dife. Alors, i resours ki nou pe gaspiye. Annou, ler nou'n ganny sa stasyon isi, zabitan Anse Royale e Sidwas, annou pa gaspiy resours. Pour nou, nou annan en coverage dan Sid sirtou. Akoz nou war nou lannen pase nou bezwen ferm Anse Boileau. E sanmenm sa ou war nou ti pouse konman Anse Royale ti pare. Nou ti ferm sa stasyon Anse Boileau pour nou bouz nou staff ek lekipman isi Anse Royale, akoz stasyon Anse Boileau ti en vye building, en building ki ti Lapos ti kord gard apre ki nou ti'n gannyen, e i pa ti vreman conducive pour nou staff kontinyen travay ladan, akoz ti annan mold, ti annan, nou ti'n met cladding lo la, nou ti pe ganny staff ki ti pe ganny reaksyon avek. So nou ti pran sa desizyon pour nou ferm Anse Boileau, vi ki la nou ti'n ganny en coverage dan Sid ki pou ede kouver sa rezyon, pour nou bouz nou bann staff isi. Avan ki stasyon ti ouver, ti annan en benediksyon par Per Colin Underwood e Reveran Christine Benoit. Send down your blessings on your servants here present, who so generously devote themselves to helping and protecting others. Grant them courage when they are afraid, wisdom when they must make quick decisions, strength when they are weary, and compassion in all their work. Se Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, e Sef Zofisye Servis Tenny Dife, Tali Domingue, ki ti devwal plak komemorativ pour louvertir ofisyel sa stasyon servis tenny dife. Apre sa, bann envite ti ganny sans pour fer en letour pour vwar sa stasyon e bann fasilite ki ofer. E apre seremoni ofisyel, zis midi, bann laklos e sirenn kot nouvo stasyon servis tenny dife Anse Royale ti sonnen pour rann omaz tou bann zofisye servis tenny dife atraver lemonn ki'n perdi zot lavi pandan zot travay pour ede e sov lavi zot prosen. Sa in apre termin dan en motorcade ki ti konmans depi kot sa stasyon ziska kot Youth Hostel e retournen. Sef Zofisye Servis Tenny Dife Tali Domaine in profit sa lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Zofisye Servis Tenny Dife ozordi pour li remersye son bann zofisye pour sa ki zot fer toulezour. Akoz nou demann en kantite avek nou staff, vreman. Parey ler i annan bann gro dife, i annan zot ki travay 24 erdtan lo 24, akoz nou annan en pti gin staff, nou itiliz nou staff lo callback, e zot toultan pare pour zot donn zot lafors, donn zot kouraz ler nou bezwen. E parey pour bann aktivite koumsa, komite, staff i vin ansanm pour ede pour nou fer keksoz. So mon remersye zot byen pour tou zot louvraz ki zot fer, pour sa bann sakrifis ki zot fer, akoz zot fer bokou sakrifis avek zot fanmir osi, letan ki zot fanmir. So mon le remersye zot. E tradisyonnelman, bann zofisye servis tenny dife isi Sesel in preski touzour bann zonm, ziska en ventenn lannen pase kot bann fanm in konmans antre dan sa metye. Ozordi i annan plizyer madanm dan sa metye, e sa i enkli sef zofisye servis tenny dife ki ozordi i en madanm. Bann madanm pe ganny ankouraze pour zwenn sa lafors pour zot osi fer en diferans. E aktivite pour komemor lazournen bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz ti osi lo Praslin ek La Digue, zot osi zot ti fer en motorcade bann transpor ki zot servi. En aktivite ki ti atir bokou latansyon bann manm piblik, ki'n osi aplodi bann zofisye pour zot travay ki zot fer. Se en alarm ki ti'n sinyal bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz pour deplase pour sa motorcade. Avek lasistans lapolis ki ti pe eskort zot, zot ti konmans motorcade kot stasyon Zil Eve e al ziska Côte d'Or. Sa tapaz sirenn ti enn ki ti atrakte latansyon bokou dimoun ki ti'n debout pour get zot demonstrasyon lo semen e aplodi bann zofisye. Tou firemen ki fer sa louvraz, zot selebre sa zour. Me nou, nou'n konmans ozordi par en motorcade ki'n konmanse midi. E sa i en pti pe ki mannyer nou demontre sa nou louvraz, ki mannyer nou apresye nou louvraz, atraver fer tou dimoun ki konnen ki nou, konman en lafors ki la dan Sesel, ki pe konbat ek dife, ki la pour sov lavi, ki la pour sov sekirite, ki nou osi nou bezwen ganny apresye pour sa travay ki nou fer dan Sesel. E mon krwar tou bann dimoun i well aware, e menm nou'n ganny bann salitasyon dan semen atraver bann manm piblik, ki zot menm zot apresye bann firemen e zot apresye bann louvraz ki nou fer. Tou bann keksoz pour le moman i ankor an bon kondisyon, i ankor bon eta, ki i kapab servi nou pour en pti pe letan, pour nou kapab respond pour nenport ki lensidan ki arive isi lo Praslin. E osi, mon le sezi sa loportinite pour mon swet tou firemen dan Sesel en bonn fet Firefighters Day, e keep it up the good work, kontinyen sov lavi, kontinyen sov propriyete. Lo La Digue, bann zofisye in fer menm demonstrasyon parey sa enn Praslin. Motorcade ti konmans kot stasyon La Passe e fini kot helipad L'Union Estate. La, zis parey Praslin, manm piblik in ganny sans vwar diferan transpor ki zot servi. Apre motorcade, ti osi annan en legzibisyon diferan louvraz ki zot fer. Zofisye ansarz stasyon tenny dife e sovtaz La Digue, Christopher Matombe, i dir ki sa legzibisyon pou ouver pour manm piblik kapab vin vwar. Tou bann viziter zot welcome pour zot vin dan stasyon. E pour demen, progranm pour demen pou kontinyen le 5. Kot le 5 demen nou pou annan en talk, donk sa se fer talk from 10 er ziska 11 er, 11 er edmi. E parey mon ti pe dir pli boner, tradisyonnelman, bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz isi Sesel in preski touzour bann zonm, ziska en ventenn lannen pase kot bann fanm in konmans antre dan sa metye. Ozordi i annan plizyer madanm dan sa metye, e sa i enkli sef zofisye servis tenny dife ki ozordi i en madanm. Bann madanm pe ganny ankouraze pour zwenn sa lafors pour zot osi fer en diferans. Renette Ernesta in travay dan servis tenny dife pour sa dernyen 17 an, kot i dir pli kontan travay dan bann loperasyon ki fer bann travay dan biro. Ozordi, Renette i premye zofisye fanm dan servis tenny dife sovtaz ki dray en kanmiyon tenny dife. Pandan aktivite pour louvertir stasyon servis tenny dife Anse Royale, ti annan en pti demonstrasyon par en lekip antyerman madanm kot Renette ti pe dray sa kanmiyon. Apre seremoni, mon ti ganny sans mont avek li dan kanmiyon pour fer en pti letour, kot la in dir mwan ki vreman kontan pour fer sa travay. En keksoz pa ti pe ekspekte, me selman ler in vini, mon'n aksepte, mon'n pran challenge, se mon ale, ase, mon kontan pour madanm, an. Mon ganny 17 an la. Ler mon ti vin firefighter, mon pa konnen si zot in war, in war mwan konmsi al dan loperasyon. Selman mon'n pas dan enn de bann biro, me selman mon pli kontan dan loperasyon, konmsi an deor lo field, konmsi. Be ziska la, parler, mon lo kominikasyon, mon lo masin, mon lo field. Be i annan de ler napa dimoun travay aswar pour sa shift. Mon vini, mon vin ede zot, call mwan, mon vini. Mon fer konmsi mon fer tou. Pa isi devan, si mon pa kontan lofis, selman mon fer louvraz lofis, selman laplipar letan mwan mon lo field. Mon baze Anse Royale. E mon ti Anse Boileau. Apre la nou'n bouz Anse Royale. Selman parey ler i annan leson, parey en sa, mon bezwen bouz anvil. Si zot bezwen mon pour al anvil, mon ale anvil. Selman mon for Anse Royale menm. Petet konman en madanm ki ou'n pran en metye ki tradisyonnelman ti pour bann zonm, e mon vwar lezot madanm osi pe zwenn, ki petet advice ou ava annan pour bann zenn fiy ki pe monte, kekfwa ki ti ava anvi swiv dan ou lepa? Li parey, travay avek bann msye pa fasil li. Se fodre ou annan respe, ou annan disiplin for, konmsi ou konpran, akoz bann msye i koz en pe for, ki fer ki met ou anba presyon, konpran? Me selman mon ankouraz zot, parey ler zot vin travay parey bann msye, fodre zot annan bokou respe, konmsi konman madanm, pa fer, konmsi madanm pa fer dega dan travay. Wi, i normal pour zot swiv lepa bann garson. Me selman fodre disiplinen, respectful for. Lo son kote, Sef Zofisye Servis Tenny Dife Tally Domingue, li osi pe ankouraz plis fiy e madanm pour pran en karyer dan servis tenny dife. Mon mesaz pour bann zenn fiy se, seye. Pa zanmen dir en louvraz i pour en zonm ou pa pou kapab fer. Akoz nou osi ler nou ti antre, ti annan zis de nou fiy. Mwan avek SDO Laurence, nou toulede nou ankor la. Dan sa group zonm ki nou ti antre, ti annan wit zonm. E dan sa group training ki nou ti antre, reste zis nou de. Nou ki'n tenir 26 an travay, pa zonm ki'n tenir. Louvraz i difisil, li fireman. I demann en bon pe, bokou lo ou, fizikman, letan, emosyonelman. Me selman i pa en louvraz ki zis zonm i kapab fer. Zonm i annan plis lafors, i annan plis kouraz, me fanm osi i annan plis kouraz, mon kapab dir, ki zonm. Zot fanm i fer en ta keksoz. E si zot pare donn zot letan pour zot met zot zefor dan en keksoz, zot kapab fer sa ki zot oule. E parey ou'n dir, mon premye fanm, mon ti premye, enn dan sa de premye fanm ki ti antre, e mon premye fanm Chief Fire Officer, mon krwar i pa anpese ki pou annan plis sa dan prosen. Mon premye fiy Chief Fire Officer, sa lot fiy ki antre, ki ti antre avek mwan, li ki ansarz Fire Prevention Section, ki en gran seksyon ki fer en ta louvraz isi Fire Service. So, mon krwar nou'n montre nou valer dan servis, nou'n donn nou letan, nou kouraz. E sa bann lezot dimoun, si zot fer parey, pa nanryen ki pou anpes zot ariv kot zot anvi arive. E touzour pour sa lokazyon, Minis Zafer Entern Errol Fonseka in remersye tou zofisye servis tenny dife ki riske zot lavi pour fer fas avek en sitiasyon dirzans. In osi salye zot zefor. Dan son mesaz, Minis in dir ki sa zour i fer rapel bann zofisye servis tenny dife sa loner letan zot deservi zot pei e pour mazin zot bann konpatriyot ki'n perdi zot lavi oubyen ki'n kit nou. Lazournen Enternasyonal Servis Tenny Dife i en zour pour rekonnet zefor e langazman pour sov lavi e protez nou lanvironnman. E pour terminen, Minis in osi remersye fanmir sa bann zofisye servis tenny dife pour zot sipor. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Zedi swar. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Dan ankor en pti moman, ou pou kapab swiv Nouvel Sport avek Jefferson. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.